And yes, so the Director of Operations, Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, Mohammed Umar, im don pick to oversee the affairs of the agency and sake of say Magu no dey around. And one top official for the commission sama this one to the News Agency of Nigeria, and the source wey say he no want make anybody know am, sama say dem choose Umar for the EFCC hierarchy sake of the reported suspend of Magu. The official still yarn say the commission never kolobi any official communicate or reported suspend. And spokesman of EFCC, Mr. Dele Oyewale, he no gree yarn anything when they ask am and to confirm the latest develop. The embattled acting chairmo dey kolobi interrogate from the presidential panel and wey dey set up to probe allegate of gross misconduct against am. And yes, so to follow us discuss this matter na Ezugo Chukwudi, and wey be social commentator plus OAP inside Lagos. Mr. Chukwudi, we dey hail you. Good evening, my sister Destiny. God bless you. Thank you so much say you join our ogbonge news this Kaja day. And we dey hear say dem suspend Oga Magu on top corruption, insubordinate, plus abuse of office. And e still dey shock us because we been dey think say Magu, he no go fit do that kind of badness. Or wetin you think say dey cause this matter as e dey hot? Okay, so allegation na say dem carry some kind accusation put on top of person head. And when dem talk say the person do some things, then dem go do investigation. Okay. Na investigation dem go use know whether true true o, the person do the thing, abi the person no do am. As the matter dey like this now, normal normal, anywhere for the world, if dem say dem dey investigate person, that is, dem dey check the person record to see whether wetin the person do o, e good or the thing bad. The person no go dey that office when the person dey. Na international or global best practice, because if you still dey that office, you fit chook monkey hand inside the pot of soup of that investigation. So as dem tell am say, go rest, no continue for this position wey you dey. Na something wey be say everywhere around the world, people dey accept am. Now, one thing wey we need to understand na say if you be public official, whether dem elect you to dey there or dem appoint you, your principal appoint you to dey there, your life and everything wey you dey do go dey under scrutiny as e take concern the work wey be say you dey do. You go remember say Oga Magu na acting EFCC chairman, and when dem say person dey act, e mean say the person dey that position, but dem never confirm am. The way wey our law dey, if the executive, if the president choose somebody say this person o, na him I want, the person go go before the Senate. Senate go come use their own powers, come confirm the person, so that the powers of the executive and the legislative arm of government, the thing go dey balance. Na true. You know say two times na him Oga Magu carry waka go the eighth assembly, eighth Senate, under the leadership of Dr. Bukola Saraki. Dem say based on letter wey DSS write, say this guy, dem no fit confirm am, him way no pure. That was way back o, even before President Muhammadu Buhari first term finish. So that particular thing dey hang for him neck. Okay. Now, dem talk say e be like say him and Oga Malami, the AGF, their relationship, the thing be like egusi wey don sour. Okay. Him dey carry shoulder for that one. And based on wetin our law talk, EFCC chairman dey under, whether he like am or not, he must dey give salute to the AGF. True, true. So as dem don give am all this allegation now, we hear say the first day na 6 hours na him dem interrogate am. Him talk, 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 spit dry for him mouth. Dem say make him stay somewhere. The next day him come, him talk, talk, talk. As him dey talk, he go defend himself. Okay. Those wey dey investigate go do their investigation. Na true. But wetin everybody for Nigeria need to understand na say nobody dey above investigation. Even if you be president o, even if you be this o, even if you be that, if dem talk say the position wey you dey, e get some things wey happen, dem go gats check am. We know say some people dey enjoy immunity, but e no fall into that category. Okay, so, Mr. Chukwudi, Mr. Chukwudi, and the governor dem, Mr. Chukwudi, enjoy that kind arrangement.